LLANDRILLO. Pentra bach del digon di nod rhwng y Bala a Chorwen. Anghywir! Yn ogystal â chael teicwe lle ti'n gorfod ordro 24 awr o flaen llaw, ridiculous allan coelio yna. Mae LLANDRILLO hefyd yn un o'r lleoliadau UFO pwysicaf Cymru, a hynny ar ôl noson o Iaf yn 1974. Felly, dyma ddigwyddodd. Sŵn ffrwydriad enfawr ar y fynyddoedd y Berwyn, yn cael ei ddilyn yn syth gan ddaeargryn. Y fyddin a'r RAF yn cyrraedd ac yn neud yn syth i fynyddoedd y Berwyn uwchben LLANDRILLO. O leia 7 person mewn 3 lleoliad gwahanol yn gweld sffîr anferth oren llachar yn pylseitio ar fynyddoedd y Berwyn. Am wythnosau wedi'r ddigwyddiad, neb yn cael mynediad i'r mynydd, hyd yn oed y ffermwyr sy'n ffermio'r ffermydd. Felly dyna be ddigwyddodd. Hyd heddiw, does neb yn gwybod yn iawn be achosodd y crynu, y ffrwydriad na'r gola. A hyd heddiw, mae'r llywodraeth yn dweud fod dim byd pwysig wedi digwydd. Yr elfen ddifyra'r stori ydy'r sffîr oren pulsating ma. Be oedd hwnnw? A cyn i chi ddeud dim byd, LLANDRILLO wrth y Bala, di o ddim wrth ochr blaenau Ffestiniog, felly dwi'n cymryd bod nhw'n gwybod sut mae'r haul yn edrych. Y prif dyst oedd nyrs a'i 2 ferch, aeth i fyny'n meddwl bod na ddamwain awyren wedi bod. Ond be welodd y dair oedd pelen o olau yn eistedd ar y mynydd ei hun, wedi'i amgylchynu gan oliadau bychain eraill. Mi wnaeth nhw wylio'r golau am 10 munud cyn iddo ddiflannu'n llwyr. Gynta, nawn ni drafod be mae nhw yn dweud yn wyddonol. Daeargryn. Mae hynny'n debygol achos y Bala Fault, a cyn i'r eb dweud, sgan y Bala Fault ddim byd i wneud efo cefndryd y brodi. Gwendid yn y tir sy'n achosi deargrynfeydd bach ydy'r Bala Fault. Mae hynny'n gwneud synnwyr wrth gwrs, a mae disgrifiad bron pawb o'r ddaear yn crynu oedd "Ma fel daeargryn dewa." Ond be am y golad? Fysa hwnnw wedi gallu bod yn olau daeargryn, ond come on! Da ni'n mynd yn gwybod beth di golau daeargryn yn iawn, a mae hwnnw'n digwydd yn yr awyr dim ar y ddaear. Mae'r rhai adroddiadau hefyd yn dweud fod asteroid wedi weld yn yr awyr yng Ngogledd Cymru ar y noson honno. Oce, iawn. Ella fysa hynna'n esbonio'r ffrwydriad, daeargryn, golar y mynydd, fyddin, yr RAF. Ia, os ti'n mynd i wneud bethau fel o waith chdi ddeud, a ball lightning oedd yn y bath, neu bod yr fyddin yn testio arfau, t'mo? Ond sôn am arfau, mae yna theori, a y theori mwyaf credadwy, sef bod y fyddin wedi bod yn defnyddio arfau, ond i defnyddio nhw yn erbyn UFOs. Felly, ia, nath yr RAF seithi UFO i lawr i'r ddaear ar y noson honno yn mis Ionawr. Mae hynny'n esbonio'r ffrwydriad, y daeargryn, y golad, y fyddin, yr RAF a'r ffaith bod nhw wedi cael mynydd am wythnosa a bod y ffermwyr ddim yn medru ffermio i ffermau. Mae yna lot fawr iawn o enthusiast UFO yn dweud fod cover-up anfarth wedi digwydd gan y fyddin, yr awyrlu a'r heddlu. Ac yn rhyfedd iawn, mae lot o bobl nath weld y pethau mae'r noson wedi troi'n dawel iawn erbyn hyn. Payoff! Felly, unai mae yna asteroid, daeargryn a gola daeargryn i gyd wedi digwydd o fewn chydig funudau i'w gilydd, neu roedd na aliens i Bala. Ac fel unrhyw un arall o tu allan i Bala sydd yn mynd mewn i Bala, gatho nhw uffar o styd. Ond be da chi feddwl ddigwyddodd? Gadewch i ni wybod o dan y fideo yma, a chofiwch, cadwch eich llygad ar agor, a pheidiwch a thrystio neb.